Никита Павлович, бастатан туран, дорообо. Дорооболорум. Отто Никита Павлович бу туохха ыһыахха кэлэ сылдьаргын көрсөммүт бу биһиги устан эрэбит. Эмиэ эйигин үрдээх элбэх киһи отто бу Микиитэни устар киһи эһиги устуҥ диэн биһиэхэ элбэхтик этэллэр, тыыналлар. Онон үрдээҕин дьон сэргэттэн Үрдэҕин сэҥээрэр, убаастыыр киһитэ буолаҥын оннук туһалааллар, токкоолоһоллор. Оттон дьэ биһиги оннук туохха сылдьар дьон аһаан устаатыахпыт диэн ааспыккаттан биһиги эйигин кыайан били устубатахпыт да устаары барбатах диэки биһиэмэ бэйэбит били көрдөрүнэн сылдьар дьоннор туох бириэмэбит иҥэ суох буолан онон бу бүгүн дьэ көрсөммүт быһыахха кэлбиккин туһанаммыт ити аһаастын бараары олороҕун онон дьэ бу кэлэн устаары олоробут. Онон дьэ Никита Павлович оттон ититтэн аһарбытым курдук дьон эргэ үрдээҕин убаастыыр, үрдээҕин антах даҕаны этэн аһарбытым курдук ити интервьюга саха эригэр олох биллэр киһигин. Оттон бу биһиги оттон олох иччи ол Дьокуускай куораттарынан барытын БК-ҕа көстөн иҥнэн бэйэҥ оттон бэйгэ эмиэ үлэһитэ киһигин. Дьэ онон биһиги оттон ити биэрэр куруук Боппуруоспутуттан аҕалыыбыт сэһэни. Онон оттон Никита Павловичтах хантан хааннаах, кимтэн кииннээх, төрүттээх-уустаах киһигиний диэн. Ото ити ыһыахха буолбутун курдук үс народнай республика народнай дьонноро үөскээбит сирдэригэр Көтөрдөөх диэҥҥэ. 1999 сыллаахха Хэтиинньи Хүйбах сыс күнүгэр Төрөөбүппүн. Ити Көтөрдөөххө киирдэххэ, чэ Көтөрдөөххө биир улахан харыйа баар. Баар буолааччы. Сэҥэккэй диэки. Ол харыйа анныгар чугас ойуур иһигэр өтөх баар. Ол өтөххө онно төрөөппүн оччотооҕу оҕолор ити биһи көлүөнэ Холобура, мин эмиэ тутууга улаханнык биллибит Хапытыана Баһылай Степанович уонна ити улахан эмиэ артыыс Уйгурова Дуомуна Васильевна ити бары балыыһаҕа буолбакка түөлбэлэргэ төрөөбүт дьоннорбут. Мин Көтөрдөөххө Баһылай Хоонтоонуга Дуомуна Чаалыс Тыымпыта диэҥҥэ. Былыргы хахалыы. Былыргы хахалыы алаастарынан. Хөп. Онтон дьэ туран эккирээн буоллаҕына аҕам Төрөппүт аҕам буоллаҕына туохха сылдьар киһи эбит Өлөөҥҥө. Өлөөҥҥө итинэн былыр айах уола баар эбит. Хоргуулугунан, ыйылаһынан, ээйигинэн дьэ өлөөннүүллэр. Ол онно баран куруук баран кэлэр уонна мас эрбиир эбит. Хайытар, хахалыыта былыр маһы биир икки киһи элбээтэ икки киһи үөһэ таһаараннар онтон үөһэттэн турааран били эрбиитэ сиргэ тиийэ уохтаах буолла дьэ оннук гынаннар пилорама буолаллар эбит мас ону кини оҕотоон эрбиир эбит ол тоҥустарын эрбээбэттэр эбит тоҥустарын ол кинини дьэ эрбииһит байбал дииллэр эбит онно кыахтаах эбит ол аата манна дьиҥинэн ити пилорамаҥ эппит билема икки киһи эрбиирэ икки киһи эрбиирэ кини оҕотоон эрбиир эбит ити ол кэлии эрбиилэр көрүстээбитим оҕотоон эрбии гына оҥостоллор эбит эмиэ хороҕун хорохто кини укта үөһаллара хорохтор кэннэ ол биир эрэ буолар эбит ону киһин тиийбэтэ дьэ Миигин хаҥа үс ыйдаах киһини олунньуга дьонно илдьэллэр. Биир ый айаннаан тиийэбит, тиийдибит диир. Оннук буолла. Ону дьэ ол туохха... Табаннан буолла. Табаннан буолла. Табан көһүн бэйэҥ билэҕин, чэ, эн аҕаҥ эмиэ табалардаах. Табаһыт этэ дии үйэтигэр. Табаһыт киһи этэ. Ол ити таба көһө диэн икки көс көрүҥэ эбит. Билиҥҥиннэн. Ол хонуктаан өссө икки-үс эрэ көһө бараллар эбит. Тоҥу хаарынан айанныыр. Ол аайы балаакка туруорунан иһэллэр эбит. Миигин буоллаҕына таба муоһугар кукуйга сылдьар киһини туох муоһугар ыйаан кээһэлэр бака балааккаларын туруорахтар эбит. Ол кэлэн Өлөөҥҥө баран үс сыл олорон кэлбиттэр дьоннорум. Ордук. Онтон мин Көтөрдөөххө улаатабын. Ийэм дайаакка буоллаҕа, дьоно ол эбэбэр эбэбэр иитиллэр этим. Эбэм аатын билбэппин, куруук эбээ да эбээ ордук Токооно эмээхсинэ диэн ааттанар этэ. Ону ол эмээхситтэр биирдэ сибигинэһэн кэпсэтэллэрин истибитим Өлөксөөндөрө инньэ диэтэ, инньэ диэтэ да. Ону ээ кырдьык ийэм эбэм Өлөксөөндөрө эбит дуу диэн дьонтон билэр буолан Онтон оскуолаҕа миигин ото хойут киллэрбиттэр эбэтэр бэйэм туохтаабытым буолуо, чехуоттаан көрдөхпүнэ тоҕустаахпар. Манна Боотулуу оскуолаҕа киирэбин. Онтон Тынньылыбуойун кэлэр, Пиэрибэйин кэлэр, иккиһин кэлэр. Тоҕо ордук үөрэнэбин ол быыһыгар дьэ мин ол туох киһитэ Дайаакка оҕото туох хантан кэлиэй ону-маны кинигэ диэни көрбөтөх, мэниктииттэн ордубатах киһи быһыытынаммын туох кэллэхпитинэ күһүн кэллэхпитинэ туох учуутал оҕолорун аттыалараары буккуобутун ити Бүөтүкээс иҥин буккубаларбытын онтон көрөммүт саныыр этибит сайын көрбөтөх буоллахпыт дии оннук гынаттан хаалан кынан үөрэнэн ол сылдьан аны хайын аайы оҕус сиэтэбит оччоҕо хайаан да окко баар буолар ордук улаатан эриллэн булуллан улаатан оскуоланы дьэ уһуннук үөрэнэн бүтэрбитим ол кистэл буолбатах Ол дьоммун ити Бүөтү Тарасовиһы билэҕит. Билэ. Ол дьэ киинэ устар иҥинниир, онно хаартыскаҕа түһэрэр иҥин дьэ ол онно кинини батыһа илдьэн эриллэн дьэ бу үчүгэй эбит диэммин дьэ хаартыскаҕа түһэрэр киһи буоллум. Ха ордук. Онон оскуолаҕа фотограф буолан хааллым. Дьэ үөрэхпит тэриитигэр ханна барыахха диэн буолла. Ону дьэ Москваҕа кинематография института баар, онно операторскай факультекка киириэххэ диэн буолла. Дьэ ол иһин дьэ ону дьаныһаммын онно туохтарын кинигэлэрин буламмын то көрбүтүм дьэ ол дойдугуттан творческай куонкурус ааһыахтаабыккын. Ол аата хаартыска ыытаҥҥын. Оҕонту. Ээ, дьону дьоҕо хаартыска ыытабын, баччыбыт парамааттаах диэннэр суруйбуттарынан ыыттым. Дьоно сразу эппиэттээтилэр. Оҕонту. Ээ, кэлимэ творческий конкурс не прошел диэтилэр. Ээ, эн ону ханнык аппаратынан уонна туоҕу түһэрэн ыыппыккын иһин билэриҥ буолуо. Ээ, билэн Зенит буолла. Ээ, Зенит үчүгэй аппарат дьэ. Ээ, хоочо Зенит өссө хуаҕа бит. Арааһа, ити пять эбитэ дуу ханнык эбитэ. Улахан Маннайгыта симиэнэ, симиэнэннэ хаалаабытым. Оннук бары. Дьэ ону барытан тириэһинэй ол маннай хаатыскаҕа түһэрэн баран итии ааҕаммын иһин билэм итии ууга проявитель оҥорор итии уунан туохтаан пленкам барыта ыбыраас буолан тахсан ыллаан. Соһолдук гынаммын ол дьэ үөрэххэ ото барбат диэн буолла, ону дьэ Бүөтүр Тугу дэһэбиккин иһэн ол дьэ кылаамнай темата. Оҕолору иһинчэ тугу хаас хаар уулуута сүүлүк иһинчэ уонна ону түһэрбиппин өйдүүбүн оҕолору. Уонна эмиэ тугу эрэ түһэрбитим үс түөртэ хаартыска ыыппытым. Ону дьэ ол кэлимэ диэтилэр. Угун оччоҕун тириһинэйдик ити туоҕун хаҕалыыллар эбит сүүмэрдээһинин. Билиин да оннук буолуохтаах. Аны ол кинопатическай факультекка онтон тиийдэххинэ өссө специальное задание биэрэллэр. Эбит. Онтугун аны барыахтааххын. Ону ити инженерный институкка үөрэнэ сылдьаммын ону билиттим. Ол билбитим диэн эмиэ ону барбатах уолаттар миигин кытта үөрэммиттэрэ. Бэрэ Никита дьэ буолла ол эйигин ылбатылар. Дьэ онно ол аккаастатан бараҥҥын дойдугар өттө үлэлии сылдьаҕын дуу? Ээ вот манна ол манна үлэлээн буоллаҕа дии. Туох туох үлэлиэм да оскуоланы бүтэрдим. Бүөтэ Тараһабыс эттэ. Ленинградка кининженерный институт баар диэтэ. Ол мин это онно диэн буолла. Чэ онно барабын диэн буолла. Онно дьэ бардым. Бүтэрээт тиэммин докумеммин биэрдим, общежитие ылан олордум. Омуктар элбэхпит абитуриеннар. Казахстантан иһин диэн чараас нуучча диэн иһин диэн дьэ ону туохтаан баран экзамен туттарсыыта буолла ону саҥа үөрэнэн бүппүт киһи быһыытынан уҥа-хаҥас бэссиһии буолла үс үһү ылабын түөрдү ылабын физика геометрия математика уонна физика основнойдара кинилэр киэннэрэ Хоп, уонна нуучча тылыгар баата быһыылаах диктант тутуохтуон. Аха, ону дьону туттаран дьоно дойдубун ахтабын. Ону буолбакка? Отой иэдээн. Уопсайга сытаммын, ону Ленинградка эмиэ дьэ бадарааннаах дойду түннүгүнэн кумаар киирдээн ахтаммын дьэ ону аатын истэммин онно ийэтэ сатыыбын онну дойдубун ахтабын ити бииргэ үөскээбиттэн дьэ аны бүгүн күһүн атырдьаайа буолла дьокуус оҕото улаатта оо дьэ уолаттар дьокуус оҕолоон эрэллэрэ буолуо диэн оо дьэ ахтыы бөҕө дьэ оннук гынан экзамен бүттэ бүппүтүгэр хаама улахан аудиторияҕа киллэрэннэр Олоттулар, дьэ аны үс факультет онно. Миэнэ туох механическай, электротехническай уонна химическай. Это химиктэрим буоллаҕына кини туох материалы үөрэтэллэр, электротехническайга буоллаҕына звукозапись, звукооператорство туох баар звук өттүгэр эптэ механическай буоллаҕына туох баар киинэ көрдөрөр аппараат киинэ тугун барытын механикатын барытын үөрэтэр факультет. А инньэ гынаммын дьэ киирбиппити ол үс факультеты барытын биир аудитория хаанан олороннор эттилэр. Бу маннык-маннык баал ылбыттар киирбэккит диэтилэр. Оо дьэ доо, мин истээт, икки баалдыы тиийбэт. Биир миэстэ түөрт киһи аны. Дьэ оо үөрэн өлөһөстүм. Дойдубар бараары. Дьэ кумаардаах эргэр кустар Дьэ оҕолдукка. Инньэ гынаммын элэс гына хааллым. Даже испииһэк тахса илигинэ. Дьэ инньэ диэн баран испииһэк таһаараллар эбит. Ону дьэ оннук гына кэлэ хааллым кэллим да то манна сразу Мэхээлэ оҕонньор дьэ үөрэн, ой дьэ уолум кэлбит оттуу бараҕан диэн. Сразу оттуу бардым, онтон туохха оччотооҕу девиһинэн оскуола тыа үлэтэ диэн бэйэҕин билэҕин оннук үлэлээммин дьэ хаах күлгэ сылдьаммын дуумайдаатым бээбэтим үөрэммит киһи ордук буолсу дуо хаах күлдьэр улахан ыарахан үлэ Күһүҥҥү тымныы уонна ону дьэ Мэхээлэ эттим ээ дьэ Дьэ Мэхээлэ миигин хаама ыарахан үлэ аанньар миигин тас үлэһит. Ким да киирбэт тас үлэһиккэ уонча дайааркаҕа отун киллэриэхтааххын, хааҕын таһаарыахтааххын. Дьэ бөдөҥүн, кыаҕыҥ, оттон оннук Оннук, Ону Мэхээлэ Ханна Мэхээлэни этэҕиний? Ити ким? Максима Мэхээлэ. Ахалыыта оттон боххо. Буа буа, чабырга диир. Дьэ ити былыргыла муннаахтар ааттарын ааттаатахха Ааттарын ааттаатахха олох үрдээх кэрэтик иһиллэр. Киһи Дьигинэ тики өһүргэммэт билигин билигин өһүргэммэттэр билигин хакылы аатытта ааттатан псевдоним боҕолуна атыылар дьоннор наоборот. Ол дьэ боххо дии туруом да Мэхээлэ диибин. Дьэ Мэхээлэ туох Аны миин уоппускам бириэмэтигэр Ленинградка бара туттарса бара сылдьыам иһин биир диэтим. Тугу сөп буоллаҕа дии доҕор дьэ. Хаатар эрэ буоллаҕа дии диэтэ. Ототуму тас үлэһиттиибин онтон үлэлээн бараммын дьэ хайныгар эмиэ барабын. Дьэ барбытым институппар докумуонун биэрэн баран били уже билэбин түргэн баатыр докумуон биэрэн общежитие ылан общежитие институкка сырыттахпына били бииргэ олорбут казаҕым уола Никита эн дуо диэтэ. Это я диибин. Ты что, ты зачислен был, что ты уехал диэтэ. Ону буоллаҕына ол туохтаабыта били ыраах диэннэр миин төптөрү ыҥырбатахтар. Мин уже кэһээн хааллаан. Онон ол эттон ыллаахха үөрэххэ киирэн турабын. Оннук эбит. Хоп, итигирдик, онон онно дьэ быһыыга били хаһан уруу аахтыаҥый аахтыбатахпын. Дьэ, геометрияҕа иккини ыллым. Ээ, төттөрү кэлэ турдум, физика эмиэ, физика түөрдү биэһи. Ол гынаммын туохтаатым аа Ыйдьан бараммын Мэхээлэби кытта эппээт дуобардастым анайым. Вот куорат үчүгэй эбэт. Ленинград уу дьэ уонна оччотооҕу дьоннор били туохха блокадаҕа олорбут дьоннор тыыннаахтар. Дьэ ол дьэ киһи дьон диэн ол этэн оҕо. Ону маны ыйыттаххына хиэтэр эһидьибаттар. Бартын ыйан кэрдэн кырдьаҕастара бары. Дьоһоҕордук кэрэ дойдуга сылдьабын мин. Онтон кэлэмээн мен кыһын туохтаан бараммын туохтаатым. Онтон аны армияҕа баран кэллим ол быыһыгар. Онон Эрэ ол үөрэнэ дьаҥы баран кэллиҥ Суох, туттарса иликпин. То кэлэрим ол кэлэммин үлэлии эмиэ кэннэ кэлэр буоллаҕа. Дьоһоҕорду кынаммын дьэ бу хавах бу үөрээбит эрдэхпинэ хатанар. Дьэ өс киһи буоллум. Өс киһи буоллум. Дьэ капитальнай дьэ туохтаатым даҕа аахтыы буолла. Дьэ. Үчүгэйдик. Дьэ дьэ. Ээ бу сырыыга ааҕыттым аны Ариана Романовыһы Массыма Пантелеймоны дьэ бардым. Дьэ капитальнайдык үчүгэйдик дьэ туттарсыы диэн буолла. Дьэ мин сирди туттаран иһэбин. Аха. Тугум тугум ханныгын эрэ хаалла дьэ уолаттарбын уолаттар манныга экзамеҥҥа иккини кинилэр эмиэ туттарсыстылар. Ээ онно эбит. Манныга иккини ылаттыннар кэлэр буоллулар. Эн кучуйан иппиккин. Мин я хаалаамын кучуйан идиитим. Дьэ мен хаалар буоллум. Аха. Те уолаттараа киирииппин быһыылаах диэтим. Дьэ онно диэммин доҕор туохтаатым туттарсан уолаттарбар атаараа истим туттарсан бараммын иккини ыллым. Үһүс тыл, туай малҕана диэн буолар. Иккис тыл буолла, манна ылбатахпын. Оо, дьэ диэн буолла. Хайдах баайы диэн. Дьэ, чоо хата били охот билиэтинэн хаалаҕын. Ээ, ону биэстэ истэр хаатыыластым, оччо манна кэлэ илик улаханна атыылаһа иликтэр. Охот билиэти көрдөрдүм да ылаҕын. Үчүгэй баатыһуруйан ылбыта. Ону кынаммын дьэ кэлэммин дьоннорбун үөһээ бүлүүгэ иһитэн ыллаам. Суруйан тиийэ дьэ түргэнник. Дьөһүлгэ табылла сылдьар этим. Оннук эбит. Уонна ол ыраах баҕайы итинник ыарахан институкка туттарса барар бу тыа муҥкута оҕото диэтэххэ бастакы барыыгыттан да баһаллыылаах ырыа эбит тоҕо. Манна да манна мин нууччалыы өйдүүгүн Дьэ онон баран кэпсэтэр кыах буол үчүгэйдик. Оннук буоллаҕа. Өйдөөһүнэ отой өйдүүгүн буоллаҕа барытын. Оҕордук да. Дьэ. Дьэ хаһыс кэлииҥ буолла да бу төттөрү эмиэ. Төттөрү үһүс кэлиим буолла. Буолла. Дьэ эмиэ хотоҥҥо. Дьэ эмиэ хотон. Эмиэ Мэхээлэ. Эмиэ дуогабар. Дьэ бу үһүгэр Кинигэ бөҕөнү булабын бэһис-алтыс кылаастан дьэ ханаттан үөрэттим. Дьэ үчүгэйдик Дьэ дьэ. Ол кытаанах анаабыт дьэ. Дьэ бу иһигэр туттарсыбатахпына баас туохтубун диэ. Эмиэ бардым. Хеттуон алтаа. Эмиэ кутуруктаахпын. Барыкоппайа хаасык. Ок, дьэрэ. Били кэлэппит диэри чэй эрээччиннэһи дьиэҕим диэбит диэри. Онно кынаммыт дьэ бараммын дьэ туттарыстым. Быырыыга хыаналарым иһин оттоллор. Уонна наһаа дьоннорун да иһин билэр буолбут буолуохтаах. Уже кимим туох физика ну биэрэр оҕонньор билэр этэ. Туох диир диэбит этэ. Эмиэ то боппуруос буолбу бу киһини ылабыт туох диэн. Оскуола оҕолоро аны ата оскуоланы мииттэн уонча сыл балыс оҕолор бары. Олорун түргэн үчүгэй барыта билэллэр буоллаа. Бааллара арыый үрдүк. Ону мин туохтаабына ону биир баал тиийбэтэ миэхэ. Ону ол оҕонньор Орлов диэн оҕонньор. Бу дьаныһан туран кэлэр киһи бу киһиттэн үлэһит тахсыа диэн. Ыраах баһыттан диэн Ыраах иһиттэн дьаныһан туран кэлэр. Аны мин кини физикатыгар куруук түөрдү ылабын. Куруук. Физикаҕа киирдим да түөрдү ылабын. Физикаҕа сиилнэй этим. Дьэ, эмиэ гынан үөрэххэ киирдим. Ол ити онно ити ким Прокопьев Болуодьа, ким Баһылай, Уйбаныап Баһылай Баумаҥҥа киирэллэр. Үрдээх буоттан, Боотулуттан, интириэһинэй үөрэххэ үс уол киирсэ атыттары аахпаккын. Ата били кутуругуҥ? Кутуругум уох ол кини туттарсыбат сылдьыһар. Дьэ, ону туохтааммын дьэ киһибин атаараары Москваннан барыахтаах. Москваҕа тиийдибит, тиийбиппит уолаттар общежитие тиийбиппит дьэ киирдибит диэн үөрүү-көтүү бөҕө. Чэ маны дьэ арааһа бэлиэтиэххэ диэн буолла. Онтон ну курдук Дьэ бэлиэтиэххэ диэн буолла, аны биһиэнэ эмиэ эмиэ интэриэһинэй. Астаан кини седьмой небо бэлиэтиэххэ диэн. Бэлиэтиирди бэлиэтииргэ харыммыккыт. Да, онон башня, Останкино башня дьэ ол үс боотулуу уола үс интэриэһинэй мээнэ дьон киирбэт үөрэҕэ. Дьэ онно ол таһаатыбыт. Оҕордук, дьэ оннук кынаммын дьэ үөрэнии буол. Дьэ онно үөрэхпэр Дьэ дьаныһан туран киирбитим, дьэ түүннэри күнүстэри аахтыы диэн оһуобай. Туох баар рефераттарбын, курсовойдарбын барытын үһүс кууруска дылы чаһыылыы толоробун. Ол куруук премьергэ сылдьабын. Ордук гынаммын оттон бүтэрдим. Аны бүтэрэн баран ананыы буолла. Бу ананыы буолбутугар Мин барыта ханна аны били олохтоох уолаттар билэллэр уонна чугас үөрэнээччилэр кине киин сиргэ тахсаатыыллар, хаалаатыыллар. Киностудияларга, иин кинификациянан. Ону мен мин буоллааны били активист иин буолбатах буоллаам дии. Ол уһун буоллааны ол бүтэһиккэ ханна сылдьарга диэн думай боҕо. Ону Баһылаайап хаһан талан бүтээн дииллэр. Туохтар. Ону направление биэрээрилэр. Дьон ол туохтаабытым кимиэхэ Сахалиҥҥа икки миэстэ баар. Онно дьэ барабын диэтим. Аа, ону уже бараллар, кэргэниилэр бара буолар. Мин Сахалиҥҥа бииринэн дьиэм чугас, арыы чугас буолла уонна дьэ бултуохпун баҕарабын сахалыы бултаах буолуохтаах диэн ону буоллаҕына инньэ диэтилэр а Одесса баар диэтилэр Одессаҕа практика барбытым конституция ону ити киноаппаратура завода баар ити кинопроектордар уонна в основном туох киэнэ баар этэ монтажный остуол кинопленкаҕа ити монтажтыгын дии онтон ону оҥорор завод баар этэ ол онно бараан диэтилэр оттон Одесска киностудияҕа однокурсниым арааһа барта быһыыта ону баҕа сылдьыахпыт диэн ырытахпына Иркутскайтан илин Илин Сибиир киностудиятыттан документальнай киэниттэн кэллэ запрос. Ол үөрэн үлэһистим. Онон Иркутскайга кэлэн үлэлээтим. Дойдуга чугас айылҕата үчүгэй. Ордук ол онно 5 сыл онно үлэлээтим. Мин өссө да олоруом этэ, ону эмээхсиннэммитим, эмээхсиним ол дойдубутугар барыахха диэн. Ону квартираем боппуруоһа наһаа үчүгэй этэ. Уонна үлэм да интэриэһинэй этэ. Кэлии-барыы биллиилээх дьоннору устуу, ордук. Ону дьиэбэр миин аҕыйахтык көрөбүн, барыахха диэн. Онтон дьэ Хантаайым Ньукулай Маркович кинооператор дьэ ол кини буолла Союз кинематографиста туһунан түрдэрэ онно этэ Иркутскайга. Онно кини кэлэр барар этэ уонна Иркутскай манна Иркутскайга корпуннаа этибит. Ким Никандр Хабынов диэн ол кинокамератын холорук көрдөрө тиийэн ону мин көрөбүн буолла көрөөччү истээччи. Оҕордук онон дьэ телевидениеҕа 46-лаах. миллиметринэн пленканнан усталлар. Ол усталлара ол кинокамералара гар исписэлиистэрэ, инженердэрэ уох. Ону көннөрү бээлэ дьэ көрөн истэн олороллор иһин дьонно хайаан да бараан кэл диэннэр дьэ ону күрээн кэлэммит онно түһүйбэттэн тахсарын үлэлээн дьэ пенсияҕа Никита, биир манныгы ыйытыахпын баҕарабын. Эн это киһи били күлүүлээх түгэннэр диэххэ да сөп буолла, мүччүргэннээх да диэххэ сөп буолла. Норуот номоҕор орто биһиэхэ бу дойдугар хаалан хаалбыт ити сэһэн баар. Ким Борокуоппай, бөлөчөөх Күүлэйдии бар бара сылдьыбыт. Туһунан ити туһунан сэһэргээн аас эрэ. Ити Оо, дьэ. туохха тиийэ иликпитинэ. Ону дьэ, ол ол ити 5 сыл үөрэнэн туххары элбэх киһи этэ иһин һырыттылар. Манна ити һылгыһыт хоноһо, ким хаамынай баар, ким ол дьэ билэһээҕэ Борокуоппайы дьэ бара сырытта. Дьэ ону туох Дьэ инструмент наада диэн оччоҕо. Электрическэй инструмент ханан да уой илии киэннэ тиэрбиитэ устурууһа. Онтугун буоллаҕына Латвия Ригаҕа Рига таһыгар оҥороллор. Это Латвия Рига анныгар ким эрэ диэн куорат баар. Ол онно оҥороллор, онон Латвия атыыга баар буолар диэтилэр. Хөп. Онно бардыбыт. Поеһынан. Дьэ үһүөн. Үһүөн. Онтон баран хаһан даҕаны Ол кыратык сып гыннарабыт. Аны кинилэр аатырбыт астара бальзам, черный бальзам. Ону дьэ туохха киирдибит ити муораларын кытыытыгар куруортар дойдулара буолла. Ону Иригэттэн электрическаннан бараан, ону дьэ тапталбыт сиргэр Ол биһи түһэриирбит Майа Писун дойду диэн этэ. Ити дьоһуруйааччылар ийэн үһүнньэнэр дойдулара барыта. Баар баар Ону күһүн тымныы соҕус этэ этэ. Хөрүүн ону биэрэккэ киирэммин киирэммит биир бальзамы биир тугу шампанское ыллыбыт. Оҕонньорбо өссө кыһан испэтэ. Ону иһэн тыркыннара истибит, Уйбаан биһикки ол иһэн бараммыт дьэ киэһэ төннүөхтээхпит. Биир күн сылдьабыт. Ленинградтан киэһэ олорон маһасыар да эрдэ онно тиийэҕин, күнүн дьаммар киэһэ төннөҕүн. Утуйаҕын, утуйан турбутуҥ уже Ленинградка баар буолар. Дьэ онно сылдьан дьэ билэһээкэй атыыласпыппытын ууран камера хранения ууран сиппит. Ол онтубутун ууран бараммыт дьэ кыратык күлэйдээтибит. Эмиэ истибит. Иһэн дьэ вокзалбытыгар тиийэн иһээрэн истэхпинэ милициялар Прокопий биһикини тохтоппотулар, Уйбааммытын тохтоттулар. Уйбаан укуолуулуу хаалла быһыылаах. Ким биһикки буоллаҕына киирдибит, тиийбиппит өтө чаһыыбыт өтө пояспыт араҕара бу турар. Дьэ һуу-һаа диэн дьэ Киһибитин күүтэ түһэн бараммыт дьэ камера хранениеттан һээкэйбин ылаары киһибин дьэммин олордон астым. Купеҕа купе ылбыппыт онно буоллаҕына ыламаан ону киһи ырыыта оччолорго аҕыйаата быһыыта тоҕо эрэ ону түөрт миэстэлээххэ отон үс миэстэ биһиэнэ буоллаҕа дии ону олордон баран дьэ мин һээкэйбин ылан бараммыт тахсыбытым поеһым Кэлин кыһыл уота көстөн баран эрэр. Па. Хыссан хитиэн да уһуох буолла. Хаалан хааллым. Хаалан хааллым. Уһуох. Оҕонньорум уһуох. Раҥалла. Дьэ бара хаалла дьэ мин һээкэбин төттөрү ууран бараммын. Дьэ киһим сарсыарда кэллэ. Милициялар таһаарбыттар. Дьэ мин сэһэргээтим онно оннук биирдэ өйдөммүтүм илиибэр инструментабын тутан турабын оҕонньорум баран хаалла. Дьиэдэ. Билигин күлэҕин. Дьэ тустаахха иэдээн тустаахха. Онтон дьэ дуумайдааһым айан арааһа ити Уйбаан эттэ киһибитин өлөрбүттэрэ да хайаабыттара да буолуо диэн. Дьэ биһиги туох баар инстанциянан барыта түрүпүөннээтибит. Ээ онно киһи уох диэтилэр. Ээ дьэ оттон Уйбааммар эттим. Арааһа дьэ ыта барыллыыһык. Ээ, эн манна хаал, эмиэ көрдөөбүтүн курдук көрдөө диэтим Уйбааҥҥа мин Ленинградка барым. Ленинградка тирилэтэн кэлэбин, өссө сөмөлүөтүнэн быһыылаах. Оччоҕо харчылаахпыт, сөмөлүөтүнэн буолла түргэн, начаас кэлэн кэлэммин общежитие онно биир саха уола үөрэнэр этэ Покровскайтан. Ол Никита Ахан да сыһдьаан көрсөтө. Хайа-хайда? Оҕонньору миэхэ кэлэн сытар, утуйа сытар, тиийэтэ. Аны соһуйан тиийэрэ кэлэн. Ол дьэ Борокуоппайын хахал да онно өйдөөтүм да, хахал мындырын. Кини мин тугум институт таһыгар поеһынан кэлиэхтээх. Эптиэ. Ол поездтан мин институппун булан ылбыт. Хайдах гынан булбута ньучулу сиэти билбэт буоллаҕа дии. Ол булан баахтаҕа олорор үһү. Ону дьэ монголлар иин үөрэнэллэр. Ону батын ыҥырар бахтер. Аараама ким да билбэт. Дьэ онтон оруон ол дьэ хахалыы билэр ол дьэ Олег диэн уолум булан общежитиетигэр дьэн хоннорор буолла. Ол дьэ уол киибэт телеграмма биэрэбин. Уйбааҥа. Туох диэн били телеграмма передачи до востребования инньэ диэн доҕордоспуппут до востребования билиҥҥи курдук уотабайым уот буоллаа диир онну кынаан дьэ итинник эмиэ улахан приключение эбит ол Ону туох диир диэн эмиэ баар буолааччы ол милициэттэн миигин өлөрүөхтэрэ диэннэ тэһэтиир оҕонньор Туох дьэ ол кондуктордар кэлэллэр буоллаҕа. Ол кэлэллэрэ буоллаҕына эн билиэккин дииллэр. Ону буоллаҕына билиэтэ суох буолла, билиэти биһиэхэ ыйдар. Ону үс билиэтэ диир буоллаҕа. Аны кити поезд барыар дылы ким да киирбэт буоллаҕа. Ол иһин туохтаабатахтык уонна я убью буду диир үһү. Мен я убью диэхтээх буоллаҕа Я убью буду. Инньэ диэн оҕонньору ылыыр, оҕонньорун поездкынан кэлэ турар. Дьэ хоодук Уонна хоодук өйдөөбүттэрэ буолбут. Нуучалы билбэт диэтэ диэн, мумму киһи диэн. Хоптотон ол Дьэ хахамындыр онно баайто хоноһо эмиэ тиийэр. Хоноһолоон тиийэн баран Молдавияҕа тиийэн күрэйдээн иһэн миэхэ таарыйаннар Ленинград көрөөрүлэр. Ол кэлбитэ дьэ суохтар бу бу баларыҥ эмиэ хайдар эрэ оччоҕо хонор киһи булбан да гостиница диэн иэдээн хаама киһи төбөтө ыалдьар боппуруоһа гостиница куруук толору Ол ону дьэ кинилэр ханна эрэ ырыынак гостиница тыал олорбуттар. Ол ама дьэ эмиэ токкуйдааннар трамвайынан миин булбуттар. Ол буламаан буолбатын ааҕа иһэр хоноһо. Биир остановка бардыбыт, икки бардыбыт, үс бардыбыт, ол дьэ Никита остановката кэллэ диэн. Ити кырдьык аа дьэ балтына хахам мундура үрдээх инньэ гынан дьон хаһан да сылдьыбатах куораттарыгар таах Онто дьол хаһан да куораты көрдөрдөҕүм дии. Дьол онно кэлэннэр дьэ эт амтана диэни дьонно биллим мин. Тоҕо эт амтана уоҕа бааһын диэн дьэ дьэ онно били дьэ аатырар хоро тракториһа барычыай диэн оҕонньор аатырбыт оҕонньор. Хургуулуктан буоллаҕына эмиэ һылгыһыт уонна хоноһо буола сылдьаллар. Дьэ хоргуйан аччыктаан куруорка хайдах хоргуйан кэлээти ас астаппаттар, барыта кинилэр аһылыктара астымматыбыт. Дьэ наха устудьуон иһитин хомуоһуҥ давай диэтилэр. Ээ баар диэри. Бардыбын маҕаһыыҥҥа диэн маҕаһыыҥҥа тахсан дьэ почти биирдии киилэ эти ыллыбыт. Сэлбаа дуо. Хаама ыһыалааҕын ыйдаран дьону барытын ыйатан буһаран иһии олорон хоноһо эттэ. Бу туох ыпсах ыатай тоҕо амтана уһуай тиийдиэтэ. Мин урут эт курдук думайдыыр этим. Онтон дьэ кирдик оннук эбит. Оннук дойдутун этигэр дойдун киэн атын буолар эбит. Этигирдик. Уоннаттан устарын тухары дьэ бу улахан дьоннору устуһан суруйааччылары холобура Герой Советского Союза, Герой Социалистического труда им куруук устабыт. Онно хас киһини ол дьонтон ол биирдэ министерство туох Иркутскай тан төрүттээх оҕонньор баар этэ. Генерал армии. Дважды Герой Советского Союза, ону дьэ Иркутскай уобалаһын туохтара. Дьэ бу биһиги землээхпитин хайаан да үйэтитиэххэ диэ устуохха, үчүгэй документальнай киинэ устуохха диэтилэр. Онон дьэ биир ый баран Москваҕа ыттыбыт. Ол Москваҕа олорор буола генералым оҕонньору. Белобородов диэн дважды Герой Советского Союза. Юбилейа буолуохтаах. Ону дьэ ол уһуллубут Министерство обороны Советского Союза сэбээт билээт ынкыбыты кыгыбы диэн барыта тула сүүрэ-көтө сылдьаллар. Аны барыбытын билэллэр. Эрдэ били бу досуйан киирэ сытар быһыылаах, аны туох бааргын барытын. Дьэ штатскай таҥастаах дьону оҕонньор квартиратыгар кэлэбит. Ол устарбыта киирдэхпитинэ киирэн истэхпитинэ кэлэн дорооболоһоллор штатскайдаах дьоннор. Билэллэр буоллаҕа диэн. Ордук гынан онтон дьэ дьиҥнээх юбилейа буолла. Ол буолбутугар дьэ устуу буолла. Ол уступпутугар кожедубу уһуллубут, хаатыскаҕа түстүбүт уонна покрышканы эмиэ уһулуохтаатыбыт, онтубут командировкаҕа баран хаалбыт этэ. Дьон онно кабинеттара билигин үрдээх буолуо, билиҥҥилэрин киэнэ дьон оборустуой кабинетна. Туохтарыгар Советскай Союз туга картата турар бүттэ. Остуол устуур. Сейпэ. Оннук кабинеттаахтар. Аркеһер отдираты киэр оннук маннык Хараама. Туох да бу холобур Советского Союз геройа үлэлиир кабинета диэбэккин. Ордук Онтон ол социалистическая труда иһин диэн ити дьэ оччо баам буолла. Баам устабыт, ону баамҥа устарбытыр ол дьэ профессордар, академиктар диэннэр иһин барытын Өттүө оннук үлэм курдук ааһан иһэр эн буолуу дьоннор буолуо диэбэккин. Онтон ити кэлин бу сааһыран мааны атаахха холоро сорохторуттан суруйааччылартан иһин туолуохха баар эбит кинигэтигэр туох автограф Валентин Распутин диэн Иркутскайга оччоҕо баар киһи буолла. Онтон Красноярскайга олорор Остапьев диэн эмиэ улахан суруйааччы Ол оҕонньор эмиэ кэлэн барар студиябытыгар уһуллабыт иҥин Оҕордук. Онтон НБК-ҕа кэлэн баран эмиэ дьэ били ким Хуорун Омоллоон диэн этэ эмиэ улахан уһуйааччыбыт буоллаа дии убаастабыллаах. Дьэ ол эмиэ үлэбитинэн эмиэ ол кинини устаан эмиэ онтон туохха Ким Ойуунускай юбилейдэрин бэлиэтиибит. Онно оҕонньор барытын дьэ тэрийэн кини ол туоҕунан устабыт барытын. Укааһынан. Укааһынан. Ол онно сыртахпына миигин хаартыскаҕа түһэрэн, бэчээттэтэн, коллегабар диэн илии баттаан биэрбитэ. Оҕонньор. Оҕонньор Кыратык холусуйдахпына дьон туох киһи этэ хэмэлээбэт иһин этэ улахан. Ото биһи киинэлэр уургулар устуһа дьэ эмиэ кыра холусуйлар бааллар бу. Дьэ ити ол режиссерин иһээччиим ити иһээччим иһээн кээһэрэ диэн ол үлэҕэр нохо үчүгэй миэнэ документальнай киинэлэр буоллаҕа. Ону дьэ уулаан бүтэрэрин хаана туох баар дьэ остуол тэрийэллэр. То Министерство обороны эмиэ остуол тэрийбиттэрэ. Именно биһиэхэ съемка кэнниттэн Да, ону подполковниктар туохтуулар, обслуживайдыыллар. Вот, онтон ити Нерюнгрига эмиэ герой социалистического труда буолуохтаах ол киһи тутуу киһитин устууппутугар эмиэ дьэ специально ити онтон Алтайга Эмиэ тонкурууннай общеводство баар этэ. Ону устубуппутугар эмиэ совхоз дириэктирэ. Ону сүөһүлэрин таһырдьа таһааран мэччиппэттэр хайын. Баара-суоҕа таһааранар күрүө иһигэр салгын иһэтэллэр. Уонна оту туохтуу-туохтуу аҕалан килиэбэр диэннэрин оҕустара мээккэлэтэ-мээккэлэтэ аҕалан хотон иһэр аһаталлар. Ону дьэ ол кэлиссээһи дьоммун совхоз дириэктэриттэн дьэ боппуруоһум элбэх буолла дии. Ол ону дьэ ол миигин дьэ холуочуйан баран үлэлэтэ хааллара. Эн дьэ сыһыаннаах эбиккин ото хата мин Хастаннар кэлэ-кэлэ аайы үлэлээбит үлэм буолла диэн. Үлэлээбит үлэм буолла. Ону дьэ дьэ хаал диэн дьэ дьиэ сразу кэттиэс биэрэбин диэн дьэ. Оо элбэх аны дьэ били толуон туга хис диэмэтэ аһылыккар. Ону дьэ ол инньэ туохпун Арыыны кууруссаны Читаттан аҕалынабын. Читаакымын дьарыкка бардахпына. Эп диэ. Онтон Норильскайтан кытта халбаһыы аҕалынар этибит. Онтон Москваттан, Ленинградтан ол бардаҕым аайы аспын. Бу французскай булка диэн Москваттан аҕалынар этибит. Спагетти оччоҕо кэлэ илик уһун бокуруон эмиэ Москваттан таһар этибит. Сол курдук. Онон дьааһылыкка тохтоотоом. Улаханнык. Дьонто Дьокуускайга көһөн кэлбиппитэ бабат тэппитэ да барыта туох толуом буолуона. Ээ Дьокуускайга хас сыллаах кэлбиккитий? 86-ҕа кэлбитим. Онтон дьэ ити аҕыйах сыл буолама тоҕуону сылларыҥ буолаллар. Дьонтон ыһыллыы тоҕуллуу буолар. Онно дуумайдыгын ата хамнаһын кыра баайы культура киэнэ ити били кыратыы үрдэппиттэр диилэр уолаттартан ыытабын. НБК-ттан Оччоҕо Гостелерадио диэн. Ону культура аҕа киирэбит. Онон хамнаспыт кыра этэ. Ону дьэ тугу үлэлээн аһыахха иһиэххэ диэн. Дьэ ону маны дьон оччоҕо дьэ били дьэ мэнэйдээһин буолла. Атыылаһыы иҥиннээһин барыта туох баара купи-то продай буолла. Үйэ кэллэ, кэмэ кэллэ. Ону дьэ ол улахан үлэм диэн бэргэһэ киэбэ оҥорор этим. Оннук этэ. Дьэ бастаан дьону үчүгэйдик ылаллар этэ. Онтон барыта итинтик дьэ ырыынагын туохтаах дьон ылалларын кэннэ туохтар комиссарнары уургулар бэлэм бэргэһэн аҕала буоллулар. Онно аны. Аны ол бэргэһэн муодата ааһан хаалла. Аммааҥка, кубаанка диэн. Дьэ тугу аһаабыт киһи диэн оттон дуумай элбэх куруук дуумайдыыбын. Үлэм миэнэ отой үчүгэй. Сарсыарда кэллэхпинэ чэ күҥҥэ биир-икки чаас үлэ, дьиҥнээх үлэ, аппаратурабынан үлэ. Ити ол объектив настройката, кассеталара инчэ туохтуур, ону ол начаас түргэн баатык көрөн-истэн биэрэбин бүттэ уонна үлэм суох. Тугун олоруобуй, ону дьэ тойотторго сразу эппитим. Оттон бэйэм сыаннай үлэһиппин диэн дуумайданным. Үлэттэн туох атын бириэмэтэ тугунан баара дьарыктанарбын көҥүллээн диэтим. Ээх диэтилэр. Бүттэ, баһаалыста. Дьэ мин туохтаатым. Кэмин да өйдүүллэр буолла. Ээ, өйдүүллэр. Кэмин өйдүүллэр. Ээ, ол Президиаканат диэн холобур президеннээх олорбута президеннээх олорбута Президиаканат диэн ол миигин премьер гынар этэ. Бу үлэтин туохтарын үгүс үлэһит үлэлэрэ били хайаан да коман баа буолуохтаахтар. Күнү быһа үлэ буолтах заводка курдук холобура. Ол коман күнү быһа илдьиэхтааххын. Дьону кинилэр табаахтыы-табаахтыы уонна кыратык кыл кыннара-кыннара илдьэллэр. Ону дьэ Никитаны көрүҥүтүн, ону маны үлэлэнэр куруук бээтийэр туга да кынар диэн. Инньэ диэн премьер кынар этэ, ол киһи таратын дириэктирдэр, президеннэр эмиэ. Ону дьэ иэччэх хотон иэччэҕэ диэн, боруота иэччэҕэ диэн. Дьэ тимирэн атыыга уһуох. Дьону тимир били мунньа иһийдэриттэн булан, ону хайытан, Ону охсон ордук аны онон аһаатым дьэ. Дьэ үчүгэй үөрүү-көтүү. Аны аны оҥорор дьэ ол мас станога, тимир станога дьэ аны булунан иһиэххин, атылаан иһиэххин. Ону туохха бииргэ үлэлиир киһим кыстыктаата. Билигин онтум баар. Ону кыратык аргылыы бу муннаах 10 бытыылка буокката диир. Ээ, мин абаран атыылаһан аҕалан биэрдим. Ону кыстыктанан хааллым. Аны онтон-мантан Юный натуралист иһин сурунаал дуу, хантан дуу туоһу күөрдэ хайда оҥостор буллум. Уонна күөрт оҥоһуннум. Дьонтон кытардан, дьэ, дьэ, тоҥсуйан үөрэнэн. Дьэ, оһуобай. Атыыга ото хамаҕатык барар. Дьэ, үлэм быыһыгар мин ону үлэлээ үлэлээ. Онтон комиссарнар эппэт аҕаллылар бэлэми. Новосибирскайтан. Миэнин өйдүүр киһилэр буолла. Ол диэтэ охсуҥ бөҕө буолар. Ханнын хакыннаабат гына оҥоробун онно. Онтон маннык били тугум буоллаҕына прокат кэлиин уонна туох холодном установка маннык эрэ гынан кэлэр. Онтулара атан дьаллаан иһэн хаалар, хамныыр иһин. Уонна һытыган тимир буолуо. Уонна һытыган тимир. Дьэ оннук гынаммын ол дьэ ити туохтааммын. Аны дьэ тугу дуумайдыыбын диэн. Туох аһаабыт киһини бу тимир боппуруоһа эмиэ барда. Бээ-бээ диэн. Аны бээ-бээ отон киһи таҥаһын кэтэр, кыра олоппос наада диэн. Көрөбүн миэбэлинэйгэр туох да бу. Ону кыра олоппос атаҕын чочуйаммын оҥоруохтаахпын оннук диэн кинигэ булабын булбутум. Ол кинигэттэн онтон бииргэ үлэлиир худуоһунньукпар примерно хайдах диэни маннык диэн ону үтүктэн ыллым бүттэ. Дьэ онон кыра лоппос оҥорор буоллум, дьон тугун сөбүлээтилэр дьоннор атыылаһар буоллулар. Манна үлэм дьоно. Онтон этэн биэрдилэр кухонна эмиэ наада диэн буолла. Аны остуол наада. Дьэ ити норуотуҥ этэн биэрэр. Дьон оҥорон иһэбин, оҥорон иһэбин. Үлэм быыһыгар барыта оҕолдум. Онута Никита Павлович сээниҥ тэптэриҥ хаҥаҥ иҥэн ылыа да кэннэ орорулларар булбахтааххына. Дьэ кыратык хаҥардаххына сатанар. Оҕордук. Ол аны ити ылар киһилэр атын ылбат киһилэр атын холобура. Оннук буолар. Мин дьоҥҥо атыылатабын. Холомуох буоллаҕына, онтулуҥ отой мөлтөх буолар. Бэйэм атыылаатым даҕаны, ото почти бүтэрэ сыһабын. Оннук буолар. Идигирдик. Онтон онон билиҥҥэ дылы тоол уһанабын, үлэлээбэтэхпинэ ото тэһийбэппин. Оннук. Килиэккэҕэ хаайыллыбыт туора курдук дьэ. Хайаан да үлэлэнэҕин. Үлэлии сылдьар киһи хамнаныахтааххын. Онтон ол үйэ уһааһына ити билигин дуумайдаатым ити нохо кирпииччэ үктүүр иин дьоннор үйэлэрэ уһуур эбит диэн. Ити хобочуйаны бэйэҥ истэбит киһиҥ буолуохтаах. Оҕо сылдьан да көртүҥ буолуо өйдөөбөтүҥ буолуо эн. Ити хобочуйа диэн, ити оҕонньор оҕото диэн Ньукулаайабыҥ аргысы испэтэ буолар отой сүүһүө тиэрэ оҕонньор этэ. Итинтик кирпииччэ эмиэ үктүүр этэ. Аны тибилиһин ааҕан истэн билэрбинэн туох бу биһи тииппит силиһэ сүмэтэ өлбөт мэҥэ уута эбит. Ол онтугун буоллаҕына ол абаҕам оҕонньор баар этэ. Дьиэти бээһэ алаадьы Баһылай ииппит аҕата Ол абаҕабыт диэн биһи ол били эһэ буола сылдьыбыт оҕонньор, хооно оҕонньор убайа аны этэ. Ол ол туу баайар этэ оҕордохпуна. Ол туутун буоллаҕына силиһи баайарыгар билиҥҥи курдук боруобат буотах буоллаҕа дии. Силиһи тыыран онтон быа оҥорор. Ол силиһи дьэ хантан эрэ уһун боодьум ону арааһынай кэчэрээ буолбут туохтары силистэри аҕалан дьону илитэн ону туохтаан ону хайытан үчүгэй баҕайытык уонна күнү быһа баайарыгар онтон били кытахха уулаах кытахха сытар онто ону куруу туран олорор онтун били дьиэмэ олорор буоллаҕа ону итиннэ диэн түмүккэ кэл оннук аа ону ити туу баайардар дьонуҥ эмиэ үйэлэрэ уһуон Ымыы тарааһа диэн истэр билэр буолар. Ол, ол оҕонньоруҥ эмиэ эмиэ туу баайар этэ. Туу баайар этэ. Аны ти кирпииччэҕэ сыһыаннааттахха Борокуоппай оҕонньоруҥ үйэтин тухары Да, кирпииччэктээбитэ Борокуоппайыҥ эмиэ. Онон ити дьайылҕаҥ били туох бааргын барытын туохтуур эбит диэн. Инньэ диэн түмүккэ кэллим. Мин ити бары испэт-аһаабат буоллулар даҕаны отой уһун. Айылҕа үлэтин үлэлиэххэ наада эбит диэн. Оннук. Холобура ити наһаа бу сэбиэскэй былаас ол хайдан, ол эн үлэлии хотонноргор, аһаллар үлэҕэр наһаа элбэх биһиги баайбыт диир этибит гына наһаа биһиги баайбыт буолбатах этэ сэбиэскэй былаас саҕана. Онно ити наһаа күүскэ үлэлээһин отто туох аара барарын үлэлээһин буоллаҕа. Ээ, оннук. Оттон былыргы хамнаһым да үчүгэй оччолорго. Оттон били барар киһи буолан дьэ ол хамнастаахха киирэр этим. Уонна Даяккалар сөбүлүүллэрэ диэн барыта чаһыыннан этэ. Ыйдар этим. Туох баара чаһыы наада. Барыта дисциплина наада ханнык баары Билигин да онну мин чаһыыбын куруук көрө сылдьабын. Сылдьар олоро иһитим аайы кыта чаһыыларын ылбытым уоттаах чаһыылары уотунан дьэ ону барыта уоттаан холобур билигин дьэ установка олороммун баатах били оҥорбутум элбээбэт төһөҕө үчэ сүөрбүн барытын билэбин туох баар оннук барыта уоттана сылдьар Билигин эмиэ остуулларгын оҥоро сылдьааммыт уонна кирилиэстэрин оҥороҕун быһыылаах. Дьэ аны ити интэрниэттэн кирилиэс Устуу стремянка кирилиэстиэттэн оҥоробун. Аны туоҕу оҥорор буоллум стеллаж остуол диэн маннык турата полка маннык гыннахан остуол буолан хаалар. Ол ити баты интэрниэттэн эмиэ дьэлби туһунан. Даачаҕа мин ылар булуохтаахтар. Ылаллар. Ону ити туох инженер буолбутум эмиэ онно улаханнык туһалыыр. Оннук буолбакка. Туох баара барыта туттар һээкэйдэргэр иһин барытыгар туол дуумайдатар. Ол уһун этэбин ити киһи хайаан да үөрэхтээх буолуохтаах, дайаарка да буоллун үөрэхтээх буолуохтаах. Эн барыта тугу эрэ оннук туохтуохтааххын. Онон ол үөрэх диэн билэппиккэ дылы улуу дьыала диэбиккин. Уонна это Никита Павлович Атыыгар даҕатан эттэххэ, ыһыахтарга эн ыһыахтарга дьон түмсэр сиригэр эн атыылыыр быһыылааххын. Атыылыыр этим ээ. Хайа баҕар эһиги Чугас ыһыахтар аай онно ити билигин хололлоро да суох. Уонна оттон билигин ити куоракка үчүгэйдик буоллулар, аны билигин ол оҥороллорум дайалҕаннаахтар улахаттар. Ыскымыайка иһин, холоро ыскымыайка остуол буолар иһин. Сет интэринээт киирэн хаҥаны киллэрэн иһиэххэ наада эбит. Дьон ону интэриэһиргии сүрдээҕин. Уонна билигин дьиэ кыра буолан куораттары эмиэ дьэ ол өттүгэр дуумайдыыллар. Ити кытайдар кейк курдук холобура туох баара барыта биир биир миэбэл хас да функцияны толорорун курдук хомуллаан хаалыахтаах иһин барыта. Билигин аны онно баран эрэллэр бары. Вот. Никита Павлович оттон эн ити кэпсии олорорун курдук сүрдээх айылҕа доруобуйаны оттон ол ада туохтаан биэрбит наһаа киһитэ буолбатаххын. Мин истэрбинэн Бэйэҥ ата доруобуйаҥ эмиэ араас ыарахаттары көстүбүтүҥ. Дьэ буолаата бүөрбүнэн, быарбынан ыарытыйан. Аа, ыарытыйан. Оттон ону ити ыарыйдахпына ата ол кэргэним сынньан үлэлээмэ диир. Ону дьэ мин дуумайдыыбын бу кырата хаһан да хамнанан үлэлээҥҥин ыарыынтан эмтэнэммин оннук бэйэм оннук гынабын. Тоҕо ити хаамар диэн билигин муода да буолла уонна кирдин наада эбит. Ити арыйаа хаамары мин улаханнык сэргээбэт этим манна. Онто дьэ онтун хаамтын да сарсыарда хаамтын даҕаны туохтуур организм туохтуурун курдук уһуктан кэллин даҕаны салгыҥҥа тахсыаххын баҕараҕын. Оннук. Итигирдик онон ол отон күммүн туох Күннээҕи режимим диэн миэнэ интэриэһинэй. Оҕо сылдьан тиргэлиир этим. Оҕо Күһүн. Ону дьэ эбэм эмээхсин түөккэ туран ынаан ыыс. Оо, эрдэ ыыллар оччоҕо. Түөттэ ыыллар. Ону түөккэ ынаан ыан баран Ыталлар ынахтара, онтон алта-сэттэ диэки ыыр. Дьэ онтон барар, онтон эбиэккэ ыыллар, онтон киэһэ түөттүү, ону хаста да ыыллар ынахтары. Хаста да ыыллар. Аны киэһэ ыан барар. Аҕыс саҕана эмиэ Оноор, оноор холкуос эрдэҕинэ холкуос сүөһүтүн үстэ ыыллар этэ. Онтон ити кэлин иккитэ ыыр муода буолан хаалта. Онно үөрэнэн хааламмын мин дуу, туох дуу эбэтэ ол били эбэбиттэн бэриллибит туох дуу Отон сарсыарда эрдэ чыҥылыс гына түһэбин. Геннай Гиэннэ курдук быһыылаах Үөнэ да сылдьан оннук этэ. Сарсыарда эрдэ тураммын ханаттар этим үөрэхпин. Чөттүө биһиэнэ барыта чөттүө сиин үлэтэ этэ үөрэхпит. Ону дьэ онтубун иһин сарсыарда тура иһитэрэр этим. Хаска тураҕын ол аата сарсыарда? Сарсыарда билигин үскэ. Айоо! Аха, Тэ туой түүн? бэйэтэ миэнэ көһөн эрэ биэрбит буолла. Түүн? Үскэ күн тахсыытын дьэ көрөбүн. Түүн төрөөбүт. Үскэ турабын. Вот онтон үлэбит хайдах буоллубут ол үскэ турбут киһи да үскэ туран кыратык нухарыйан түһүөхтээх курдук үскэ туран бараммын туохтуубун биир ыстакаан хуора сиибин. Ээ манна биир ыстакаан сылаас уу иһэбин. Сылаас уута исин дииллэр. Ол иһэн бараммын баран сүүрбэччэ мүнүүтэ хааман кэлэбин. Мин чааһынан буота миэнэ. 15-сүүрбэ мүнүүтэ. Ол хааман кэлэн бараммын биир ыстакаан хуорат быһыы аҥаара килиэп. Дьон станокпар тахсабын станок түөккэ хайаан да үлэлиэхтээх. Холбонор. Дьон чэ сүүрбүтүнэн барабын. Дьэ хаамай дьэ били үлэм тахсар бириэмэтин ити дьэ уоҥҥа дылы отой чаҕылыччы үлэлиибин. Онтон дьэ отой да утуйуохпун сөп. Онтон тыа түһэллэххэ. Онтон дьэ уонта уоҥҥа дылы туохтаан баран кыратык ол быыһыгар кыра-кыратык аһыыбын киирэммин уонча мүнүүтэ ону-маны иһиидьэбин. Ото биирдэ хааламмаппын даҕаны уонна онну онну аһыы үөрэнэн хаалбыппын. Дьэ онтон дьэ дьэ онтон дьэ 11-иин диэки кыратым нуктаан ылабын. Били үөрэнэн хаалан төбөбүн уурдум даҕаны диэннэр айдаан үрдүнэн һыртыннаалларына һырыттыннар утуйан ылабын. Дьэ онтон Чаас аҥаара 45 мүнүүтэ муҥутаата биир чаас утуйабын. Дьонтон туран эмиэ үлэлэнэбин. Ордук. Киэһэ туох хитэрбэтэхпинэ иһин уже хеттаҕа даже үлэлиибин. Дьонтон дьэ утуйбутунан барабын. Эрдэ утуйабын. Эрдэ утуйабын. Онтон көһөн эрэ биэрэр. Утуйар чаһыыбын хайаан да толоробун иһин биир. Телевизор ол-бу диэҥҥэ Хонуннары хонуннары кыратыы истэһэтиибин дьыала пуруоҥа хайдаан иһин бүттэ. Уонна оттон олорон араадьыйа ол араадьыйаҕа ити ол биһиэттэ ылбыкааны истэбин уонна интэриэһинэй передача буоллаҕына. Үлэлии сылдьан истээччи. Үлэлии сылдьан истээччибин. Онтон спутник диэн истэбин, ону сонуннары, сонно сонуннары билээтэбин. Дьэ, Никита Павлович, оттон итиитик үөрэҕиҥ, үлэҥ туһунан итиитик кэпсээтиҥ. Эн уонна Ити этэн аһардым отто ол кумаары баҕаран ордук ыттараатыыр иҥин этим диэн куспун баҕараммын төннө кэлэ ол үөрэххэ быраан аһа төннө кэлэҕин билбэккэ Отто айылҕаҕа үрдээх угас киһигин бултуугун булка билиҥҥэ бу былырыыҥҥа дылы сылдьыбыккын Это ханна-ханна бултаталыыр этигиний мин отто хороҕор хоту даҕаны бараттаах сылдьар иҥин дьэ истээччибин. Это күтүөтүм улахан кыыс кэргэнэ төрдө чокурдаах. Дьэ онно иккитэ барартым ыҥыраллара бэт этэ. Ол хайдах дойдунуй диэн. Дьэ дьэ сүрдээх бултаах-алтаах дойду. Чокурдаах диэн хоту хайа Аллайыаха. Аллайыаха, ха, дьэ. Индигир Дьэ булт дойдута эбит. Тиэ. Уонна да бу биир биллэҕим эмээхсиним балтын оҕонньоро быраас второй күүлэт киһитэ Бүлүү. Онно баран дьэ киистэһэр этим. Тайахтаһар киистэһэр этим. Дьэ ол сүөһүлүүлэр этэ. Булт боҕо, киис боҕо. Дьэ онно били аатыран мөрөөйү хоболоох күөллэрэ бааллар. 14-тээххэ тутар нохо. Торуой күүлэт. Иччибитин биирдэ. Торуой торуой Ким? Сымаар өтө олорор дьибит. Бо бо. Уонна учууталым Ыылаахап Уйбаан Бөтүрүөбүс олорор дьибитэ. Дьэ онон аха Ол олохтоохтор дьэ этэллэр, эн дойдуҥ дьоно биһигини маннык улахтык хөргүтэн баттара диэн. Иккиэн уһуйдаах учууталлар буоллар. Оннук буоллаҕа. Маарыбыт өтүбүнэ туох айын бат тэрийбит этэ ол билиэн. Хайасыты музей Ыспыттарын гэнэ хомойон кэпсээччи уруйааччы. Буо буо. Туох баарын батын тэрийэн, батын оҥорон Дьэ. Оччоҕо эмиэ били эбии дохуот диэбиккэ дылы эбии дохуот булунан, бородууктаҕын булунан, эккин иҥин булунар буолла бултаан. Бултаан, булунар этим уонна то. Ол эмиэ бile хааҥҥар баар бултуур. Бултуурум. Дьэ ол именно ону өлөрбүт аһаабыт киһи диэн буолта. Бырысыаһа наада. Бырысыаһа наада. Бырысыа хайаан да онно баран кэлиэхтээхпин диэн. Ити билиин да ити уһанарга быйыл да хаас кэлэрдээтим. Ити уһанарбар үллүһүйэн хааламмын кэлбэтим. Кыһын уһамматаҕым. Онон буоллаҕына дьэ уһанаммын атыыга таһаарбытым дьоннор бары дьэ Кэтэһэн уохтаан уже. Кэтэһэ дьаллар бу тойу таахаалым кыһын уһаммаппын диибин. Онтон ол ырыынакка аны наһаа хайҕанар эми куһаҕан быһыылаах диибин. Ити крестьянскай ырыынакка улаханнык хайҕанар мин эрэ быһыылаах мин өссө ол киһигээбэппин ото абааһы көрөбүн. Киһи бары хайгыыр эн эрэ оҥороон дуо Һымыйалыыр эниин диэччи элбэх. Ону бу дьэ бу илиибин устурууска ылларбыппын ону көрдөрөбүн. Дьэ чаана кидьиктэнэллэр. Ордук. Уонна та кэпсээн биэрэбин. Маннык маннык диэн. Улахан да уустар. Уонна ыана удамыр баар. Удамыр гынабын. Ха дьон Үчүгэй хаамаатыылаһааччыларым туохтар, пенсионердар муннаахтар. Онно. Дьэ хаан да түһэ сатыыллар, ону хайыаҥый, онтон улаханнык түһэрбэт буоллаҕа Миэнэ ол дьон да баалара бары сөбүлүүллэр, сыанам удумур үчүгэй диэн. Ордук. Ол булканаата эттэхэ хоту дойду эттэхэ туох бултаалтаах дойдуну? Онно ханнык кэмнэргэ бара сылдьааччыгыный? Мин хаас, хаас кэлиитэ. Ото балыктара диэн наһаа сүрдээх. Балыктарын туох һымыана кэпсии курдук ыттаран хордоҥу алыһары иин ото иһиэбэттэр. Быраан биэрдэхтэринэ таҥнары хайыһаллар. Дьэ уомул оҕотун, чыыр муксуун оҕотун иһииллэр. Дьэ сүрдээх. Балык элбэх эбит. Балык элбээбэт. Аны туохха манныгы ылбат түргэн бааты баран кэлтим икки сылыгар индигир барарын көрөн баран бар диэбитэ дьэ улуу өрүс мууһа барарын уонна ол быыһынан дьэ балыктыыгын. Ол ол илими онно били муус дьиэ диэннэр куһаҕан илимнэри быраҕа түһэллэр. Маска баайа-баайаҕын. Дьэ онно ол икки-үс муксуу туппут буоллаҕына бэйэтэ куулаан хаалар. Улахан балык эбит. Ээ, маннык балыктара. Ону дьэ биири буһарабыт, буһаран сиэн баран, дьэ мин Анатолий диэн күтүөтүм таайа. Аны буһарбыппыт кэннэ хайа дьэ маттыбытын илдьэ баран киэһэ ылыта иһиэхпит. Киэр кындар, кини таһаайдьыан да хаҥаны ыла иһиэхпит. Сибиэһэйи. Отту. Оччоҕо дьонноруҥ оттон ол үчүгэй балыктаах сиргэ олорор дьонно балыктыы дьонно мин ыыта турдахтара ити кыһылыгын. Кэлэр, ону урут отой туохту бэссэллэрэ түһүрдээн билигин туох буолан чэпчэкигэ атыылаһабыт. Оннук ырыынак буолла. Ырыынак буолла билигин. Ото хаас хааһы төһөнү өлөрөр этигит? Дьэ куһаҕаны таасыттан иһин иһин туохтааммын уончаны өлөрөн кэлтим дьэ. Ээ, онно. Дьэ, уу наһаа да үчүгэйдик кэлэллэр. Наһаа даҕаны отой туохтаах. Ону дьэ алҕаһатаммын биир итиннэн аны ол үөрүнэн кэлбэттэр иккилии-үстүү буолан сылдьар буолаллар онно тиийэннэр. Ол онно дьэ мостуктан олороон. Онно дьэ түһэрбэккин, ол дьэ били көтөн ааһан истэҕинэ күөрэтиэхтээҕин. Ону биирдэ мостукпуттан баран истэхпинэ хаас саҥабыты көрбүтүм үс хаас үөһэн. Туһулаан атардыыппар биир өлөн түстэ, биири мунтаа баран түстэ. Биирдэ пыппар. Аны биир таайы көрөн туран туох үрдээтааччыгыный бииринэн иккилиини диye. Дьэ оннук ити ол сэһэнтэн сэһэн булт киэнэ диэн баһаама. Армия дьэммин хахаһан диэннэр читаан сулууспалаабыт. Онно турта сүүрэллэр. Байыаннайдар кэлэннэр бултаһаллар ону миин. Ону дьэ автоматынан ото таппаппын. Ол иһин прапорщик уолаттартан 16-лаах хаалабын. Ол тоһууга турдахпына биир өттүгэр унатах караул туга апыһыара капитан турар оннук дьэ маннык турабыт. Ону үүрээччилэр бу чугаһаабыттар кэннэ биирдэ өйдөөн көрбүтүм. Үчүгүн маны үчүгүн бар, биэни куту хойуу бо үчүгүн. Ону би хуллубут лааҥкыга турар буоллаҕым дии. Ону я көрбүтүм ээ, биир туттарса эбэтэ ээ тардаан ааст. Онно хаҥары оһохтааххын иһин. Онту кэлиэхтэрэ дылы тураҕын. Би буккуйан. Дьэ ол туохтаабытым доҕор. Үүрээччи киһи кэллэ. Никитээн биирдэ ыппытыҥ дии. Да. Оттон маны икки туста сытар. Муннаахтар оҕолоро эбээдэм илдьибит. Оотон элбэх был приключение борсук куобах курдук борсук хохсолоон ылан тоҕо диэтэххэ били аһылыкпытыгар киирэллэр. Ону дьэ хааһынна мэҥиэлээммин лапет лохом буоллапет куобах охсото оҥордоҕум дии. Оо, интириэһиргээн боҕолор дьэ бу туох тэрилий да хайда Мындыр оҥоһук. Эн ону куобах киэнин курдук оҥордоҕум. Эмиэ оруону куобах киэнин курдук. Уонна тыҥкырайдаан бараммын хааһытын тугахха анньар буоллаҕа. Дьэ ону оҕон. Онон эмиэ армия эмиэ ытыс үөһэ дьибит. Оннук, оҕордук буолар. Мындыр уонна оҕордук киһини дьэ. Дьэ оконон нууччаларын эн Хиикэйдии иһэбэттэр диигин. Дьэ, турта сөлөрөөппүтэ таҥнары ыйыллар маска. Дьэ уонна сразу эттээбитинэн үрбүтүнэн бараллар. Сиргэ буотах. Дьэ ол сүлэн бараннар быарын таһаараа сиэбитинэн бараллар. Хаа да тоҕо сүлэ хаҕам буолбатаххын да ну якут, ну ребята я там не ем. Диэмэ хаарга ытыарабын чараас гына быһамаан хойутаан баайыыбын тириэргиилэр хахарыары хайда тинниһиигин кинилэр халыбыраппытына хаан үүтэй дьоннор иэбитинэн бараллар ону мин дьэ нүүччэлэр иэбэттэрэ буолуо дии саныыбын дьэ хоордуга онтон бииргэ үөрэммиттэрим диэн узбек уола баар этэ ол уолу Сибиинньэ этин иһэтэ үөрэппитим ээ. Ону этээхтир Аллах прости, нужда заставляет. Иннэ дии буолара. Аа, отон ол үөрэммиттэрбиттэн кэсээтэх оо элбэх омугу кытта үөрэммитим. Арабтар бааллар этэ. Ол билигин туохтара иһиириэлэригэр сураҕа бааллар ити билсиспэппит. Арааттар, оттон Хэбэскэ хойуу омуктарыттан барыларыттан почти бааллар. Оннук буолар улахан. Отон Хэбэскэ хойууска хоҕотон институт. Оннук буолар. Уонна вьетнамецтар муҥнаахтар бааллар этэ, ол алта сылга биирдэ кэлэллэр. Каникулга барбаттар, хайын үлэлииллэр, иҥнииллэр. Ордук, оннук. Никита Павлович, оттон манна бэйэҥ билиҥҥи оҕолоргу, кэргэни, сэмэнэй туоххун сэһэргээн Эмээхсиммин Иркутскайтан булан ылтым. Ординатура үөрэнэ сылдьар Үөһээ Бүлүү кыыһын. Ордук үс кыыстаахпыт, эмээхсиним быраас, кыра кыыһым быраас, икки кыыс экономистар, бары үлэлээхтэр. Дьэ иһиэн өттүгэр аҕыйах улахан кыыс ол түөрт сиэн бэлэхтээтэ. Онтон отто кыыс маны дьэбэтин аатынан Дьэбдьиэ диэн ааттанар кыыс бэйэтэ бэйэтигэр олорор. Аан дойдуну кэрийэртэн ордубаттар. Онтон кыра кыыс уоллаах. Онон ол киспээрэптэртэн мин киспэлэр диэн буоллаҕа. Ол онтон дьэ ол биир баар. Онтум ата оскуола киһитэ. Отон уоҕунан диэн бэйэм хантайан көрөбүн. Аны оҕонну. Уонна тэти телепиэҥҥэ, компьютергэ онно олороллор билиэн бары. Ол хаҥа Десаат кыыһа кэлэн миигин телепиэҥҥэ үөрэтэ. Холобура десаатым кыыһа. Онтон Оннуктар билигин. Билигин оҕолор оннуктар. Ону чоҕул наһаа үчүгэйдээхтэр диэбэппин буолан баран барыта кээмэйинэн буоллар оһуобай буолуо этэ, ону биэрэн аһары. Ол телепиэннэрин кистии сатыыгын ииниин да оһуохча. Туппутуна сылдьаллар. Эмиэ оннук. Ити эн ол үлэлээбит бииргэ үлэлээбиккит буолуо Ким Каменев Эҥэттэй кытта бииргэ үлэлээбиккит да? Это кини кини оператор буолла. Аа, кини оператор. Мин буола инженербин. Бииргэ баа Вот. Уонна Көтөрдөөх уолаттара. Көтөрдөөхтөр. Кини эмиэ ханна үөрэммитэ буолуой? Кини суох. Көннөрү кууруска иһин үөрэммит курдук. Бэйэтэ историческайга киирэн баран үөрэммэтэ быһыылаах. Историческайга. Онтон ол туохтааһынынан эмиэ эмиэ тириһиган ол киирэн мойдугу туохтаан уһуллан ол кинооператор буолан Тыы Япон японецтары кытта устуһар киһи буолла. Оттон Японецтары дьиһэ ону бииргэ усталлар этэ. Грамотнай кинооператор. Ону ити мин үлэлэрин бу техническэй үлэһит буолан маннай киинэни тугун көрөбүн. Техническэй өттүн. Оҕотук буолла. Уотун күөһүн, онтон онтон композициятын. Онтон тугар киирэбин. Онто биһэттэрэ дьэ үчүгэйдик киирэ усталлар. Не только уоппут күөспүн пока мөлтөх. Ити дьэ уотун күөһүн диэн бэйэтин искусство. Оннук буолбакка тасыыто режиссер диэн баар буолтар. Онно ити дьэ кылаабынай билин уоттарыгар күөстэ уоттарыгар күөстэригэр түөстэрэ уустарыгар туох-туохха наада этэн Куһаҕаны усталлар, холом уох үчүгэйдик киинэлэри көрүөҕүм. Онтон куһаҕан. Онон манан көрөбүн. Чэ, көрдөхпүнэ документалист быһыытынан документальнай киинэ бу дьэ дьиҥнээх олоҕу ону үксүн көрөбүн. Дьонун тирэһигээн көрөбүн. Документальнай киинэлэри. Вот. Эптиэ. Уонна Николай Никита Павлович оттон Бэйэҥ ити кэпсээбитин курдук, сүрдээх хаста да төннөн кэлэ-кэлэ дьаныардаахтык баран ыраах куоракка Санкт-Петербург куоракка бараҥҥын итирдик үөрэххэ киирэҥҥин үлэни ситиспит олоххо курдук дьонноох кирбиилэри ылбыт киһи Дьэ, убайдара киһи дьо эдэр ыччаттаргар туох диэн тылы этиэ этиҥиний аныгы ыччаттарга тыа сирин оҕолоругар Тыа сирин оҕолоругар дуо? Оттон ото билигин ити отой үлэ үлэ үчүгэйдик иитэр эбит диэн кэллим мин. Аа ити дьэ билигин ити арааһынай атыылыы туран сэһэргэһэбин аастаах дьону кытта ол онон олох оскуолата ордук диэн. Уонна били дьэ сэбиэскэй иитиллии диэбиккэ дылы онно иитиллибитиҥ ситиһиитэ элбэх. Онтон бу аны олох иэринэн конечно биллэн турар ити компьютер үйэтэ буоллаҕа дии. Ону компьютеры барыта бэйэтэ баран оҥорбот. Ол компьютерын айбытын, туохтаабытын иһин биир киһитэ суох иһин хатаммат. Онон хайаан да дьэ үлэ уонна хахаай мин сүөһү наада диэн хуоттаатым мин отой. Мин этэ ити эдэр сылдьан отой туохтаабатахпыттан эмиэ ол билигин ити фермердэрин дьэ ити үчүгэйдик туохтаан билигин Дьиҥинэн, отой үчүгэйдик туохтанара буолар саха сирэ бэйэтин аһылыгынан почти хааччыныахтаах. Отон 100% имэ хааччыммат, туох улахан аҥаарын. Сөп диэ. Онон дьэ ол киһи барыта үөрэхтэнэр үөрэнниннэр, туох да диэппин, үөрэх куһаҕаны аҕалбат. Туохха дьэ ол онтон онон үлэлиэххэ наада. Кылаабынайа үлэ били Үлэ киһини киһи гыммыта диэбиккэ дылы үлэ. Үлэ үлэ. Сөп диэ уонна оттон билигин ол үйэтин батаннар ити дьэ билигин эдэрдэрин кырдьаҕастары убаастаабат иһин куоракка буолан иһэллэр барыта. Ол дьэ эмиэ мөлтөҕү киһи киһиэхэ сыһыана мөлтөөн иһэр. Ол курдук буолла. Ити харчы хаачыстыбата оннук быһыылаах. Билигин харчылаах киһи ол һэ дэнэр буолан турар. Үлэ икки хара илиитинэн үлэлээн киһи байбат буолан баран үлэлиэххэ наада. Самое главное. Илигирдик. Дьэ уонна Никита Павлович оттон олох биһиги эһиги бу эйигин устууппутунан олох киэн туттабыт кырдьык таба түһэн бу хата кэлэн биэрэҥҥин олох бокуойаба кыйдьар киһигин онон үрдээх дьон-сэргэ даҕаны убаастыыр. ытыктыыр, киһи барыта биһи Микиитэбит диэн урдаах Микиитэ дуо диэн манна дойдуҥ дьону түөрэттэн билэр, кэпсиир киһилэрэ. Бу үчүгэй баҕайытык дьоҥҥор-сэргэҕэр, билэр да билбэт да дьоҥҥо барыларыгар сэргэх баҕайытык сэһэргээбиккин Ютубка көрүөхтэрэ, эмиэ сэҥээриэхтэрэ, бэйэҥ доҕотторуҥ, атастарыҥ элбэх киһигин. Итиэннэ дьонтон даҕаны билсиһэн туохтаһан иҥиннээн атын манна биһиги боотулга сыһыана суох да дьоннор эмиэ көрүөхтэрэ, истиһэн, билсэн, билэн. Онон үрдээх үчүгэй передачаны бу дьоҥҥор-сэргэҕэр бэлэхтээбиккэр биһиги устар бөлөх аатыттан истиҥ махтал. Итиэннэ оттон бу төрөөбүт сиргэр төрүт дьоннорун сирдэригэр кэлэн улахан ыһыахха сылдьаҥҥын, улахан олоҥхо Бу ыһыаҕар республиканскай мероприятиеҕа үрдээх үчүгэйдик алгыс этэн сэргэппит киһи Миронов Трофим Васильевич кэлэн алгыстаата. Онтон ити эн төрүттэриҥ дьэ алгыстарын бэйэҥ дьиҥнээх ытыскынан ылаҥҥын, иҥэринэҥҥин доруобуйаҥ өссө тупса турдун. Олох доруобай буол, биһиэхэ олох самое главное доруобуйа наада. Итиэннэ Дьэ чугас дьонноруҥ бары өлүөр сырыттыннар уонна бэйэҥ үрдээх үчүгэйдик үлэлээбитиҥ курдук үлэлии, дьоҥҥун-сэргэҕин кытта алтыһа, үөрэ көтө сырыт диэн бар дьонуҥ аатыттан баҕабытын этэбит. Баһыыбаларыҥ.